Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 24 hk'awꞈ, March ha pa 10 nyi, shiˉ nyi g'aˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve lehˬ, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 1-5 maˬ hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ Eˇlaˍ ve yaˇ Hawˉseˍ uˉ peunˍ chehˇ ve shehˆ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ Aˍhkaˆ ve yaˇ Heˍsaˍkiˆ k'awꞈ uˉ peunˍ ve yoˬ. Yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ la htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ 25 hk'awꞈ gaˬ peuˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ 29 hk'awꞈ uˉ peunˍ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ e lehˬ, Zaˍhkaˍriˆ ve yaˇ miˇ Aˍbiˇyaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ puˍ lonˉ Daˍviˆ hk'a shuˍ, yawˇ lehˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve kanˉ htaꞈ tiˉ te ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ bon yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ te luˬ piˇ leh, Aˍsheˍlaˆ g'uiˬsha ma ve shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ dawˆ paˆ piˇ ve yoˬ. Chi k'oˆ kaꞈ, yawˇ lehˬ Neˍhuˉtaˍ tehꞈ k'oˆ ve a sheˍ htaˇ, Moˉseˍ te taˉ ve kuiˇ vuiˬ htaꞈ htawˇ te luˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ hk'a gaˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui lehˬ kuiˇ vuiˬ oˇ ve htaꞈ taˍ uiˍ leh, sha hawˉ tuˉ tanˇ piˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Heˍsaˍkiˆ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va chehˇ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw yawˇ hk'e ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Peˬ haˆ pa haˆ gu haˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'awꞈ peˬ k'awꞈ pa ve, k'awꞈ gu te ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi, mawꞈ k'aw k'oˆ sha kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na tu te ve chaw awˬ pon k'o, haꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ suhˉ teˇ maˬ k'awꞈ peˬ pa tuˬ awˬ pon, awˬ peˬ teˇ hpaˍ awˬ geu tcuhˉ nawꞈ ve, maˇ heˆ k'o awˬ miˇ tcuhˉ jaˇ-oˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ te caˇ yehˬ g'oꞈ keu hk'oˆ lo aˬ mvuhˇ hk'awˇ tcuhˉ jaˇ-oˬ ve pa taw, gu maˇ g'a-oˬ, pa maˇ g'a-oˬ ve hk'e le, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ geu tcuhˉ nawꞈ k'o, awˬ miˇ htuiˉ jaˇ-oˬ k'o, peˬ tuˬ pa tuˬ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na shu htaꞈ peun daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, gu haˆ peˬ haˆ pa haˆ ve, haꞈ haˉ ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, AD 517 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Martin Luther tehꞈ meh ve caˬ buˇ lonˉ teˇ g'aˇ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ caˬ buˇ awˬ hk'aw lo te chehˇ taˍ ve awˬ liˇ a ciˉ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ maˇ hawˍ ve hk'e le k'ai ve pa taw, awˬ lawn 95 maˬ htaꞈ yawˇ bvuhꞈ tawˆ leh, k'awꞈ hpfuhˆ tawˍ daꞈ ve htaꞈ te taˍ ve yoˬ. Chi pa taw Martin Luther k'awꞈ hpfuhˆ tawˍ daꞈ ve htaꞈ te leh yaꞈ nyi lehˬ, iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ moˍ awˬ tcuhꞈ teˇ hpaˍ tawˆ la ve awˬ maˇ heˆ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ lehˬ 500 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ cawˬ ve oˇ ve lehˬ, Roman Catholic tehꞈ k'oˆ ve naˉ caˬ buˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ tawˍ daꞈ taˍ ve Martin Luther lehˬ, yawˇ htaꞈ shu chaw hpfuhˆ tehꞈ shawˍ piˇ ve, shu shawˍ baˬ piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Sha ve kanˉ teˇ k'o maˇ heˆ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ yawˇ awˬ to kaꞈ k'awꞈ peˬ k'awꞈ pa k'awꞈ gu taˍ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ 18 ka naˉ 1-5 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ yawˇ uˉ peunˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ yuˬ baˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ pa Aˍhkaˆ awˬ co-e htaˇ hoˆ taˍ ve bon yehˬ miˇ g'aꞈ k'awꞈ dawˆ paˇ leh, bon yehˬ hk'aw daꞈ tuˬ kehˬ tuˬ kaꞈ k'awꞈ te ve yoˬ. Hk'aw pui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha ma ve shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ leh tuˉ taˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ dawˆ paˆ te luˬ te sheˆ piˇ ve yoˬ. Leuˉ leh Moˉseˍ awˬ co-e htaˇ vuiˬ htawˆ k'o chiˇ nyi tuˬ ve le, awˬ ha le, vuiˬ awˬ ha, Neˍhuˉtaˍ meh ve vuiˬ awˬ ha chi ve htaꞈ kaꞈ, oˇ teˇ hkui hk'a gaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chaw sha hawˉ tuˉ tanˇ ve g'aˇ va ve te chehˇ sheˍ ve, oˇ ve kaꞈ yawˇ k'awꞈ te luˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ g'aw leh, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve htaꞈ kaꞈ te leh, chaw moˍ chaw cuˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ la tuˬ yawˇ te ve yoˬ. Kanˉ chi hpaˍ htaꞈ te ve pa taw yawˇ sha ve maˇ heˆ awˬ, haꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ coˇ caˇ leh te ve pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Chi hk'e te hpehꞈ ve pa taw, yawˇ ve awˬ pa Aˍhkaˆ awˬ co-e htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ chi haꞈ g'awˇ jaˇ leh awˬ g'aˇ i jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ kaꞈ, Heˍsaˍkiˆ awˬ co-e gaˬ leh G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ leh k'awꞈ paw sha la ve, Liꞈ hpu shi keu tuˬ ve yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ te la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ yawˇ te g'a taˍ ve yoˬ. Yawˇ naˬ jaˇ leh G'uiˬsha lehˬ g'a suh tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve htawˇ, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ 15 hk'awꞈ a shaꞈ k'awꞈ caˉ tcuh piˇ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caˉ k'awꞈ caˉ ve a shaꞈ caˉ ve chi teˇ taw tiˉ k'o, yawˇ paw sha ve awˬ ceuˬ chi Baˍbuˍlonˍ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca maˍ piˇ a ve pa taw, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Teˇ nyi gaˬ k'o nawˬ ve hawˉ yehˬ hk'aw cawˬ ve, bon yehˬ hk'aw cawˬ ve hpu shi shehˉ mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ Baˍbuˍlonˍ chaw yuˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ Heˍsaˍkiˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chaw hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ gaˇ ve chaw, Jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ chi g'uˇ suhˍ htaˇ ve jawˇmawˇ teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ te laˬ taˍ ve, maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ geu nawꞈ ve miˇ tcuhˉ-oˬ ve, peˬ maˇ g'a pa maˇ g'a ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ awˬ co-e htaˇ, shaˉ hoꞈ kaꞈ dawˆ paˇ tuˉ taˇ kuiˬ kaꞈ te luˬ ve bon yehˬ miˇ hpaw ve daꞈ kehˬ tuˬ te ve G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ g'aw leh Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ hawˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ k'awꞈ gu te taˉ ve, chi hk'e te ve pa taw yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ jaˇ ve htaꞈ yawˇ g'a te htawˇ, mvuhˇmiˬ g'aˇ hteꞈ paw sha la taˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, peˬ haˆ pa haˆ gu haˆ ve haꞈ haˉ ve nyi ma teˇ maˬ chi ngaˬ hui geh loˍ ve lawˬ. Maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ baˬ tuˬ awˬ pon te haˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ te haˆ ve chaw k'o hkiˉ ve a maˇ hpehꞈ la hehˉ neˬ, maˇ te k'ai g'a la hehˉ neˬ tehꞈ k'oˆ ve, hehˉ hehˉ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ yuˬ baˬ leh, te haˆ ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ la tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, teˇ maˬ peˬ ve pa ve, peˬ haˆ pa haˆ ve, haꞈ haˉ ve nyi ma k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha geh ceh tiˉ laˬ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ 1:7 awˬ hk'aw lo, kawˆ puiˉ ve nyi ma G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Haꞈ pehnˇ ve, haꞈ haˉ ve nyi ma G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, haꞈ haˉ ve nyi ma chi teˇ maˬ chi ngaˬ hui geh cawˬ tuˬ loˍ ve chaw, G'uiˬsha chi teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ chi ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ beˆ maˍ laˇ ve, chi ve teˇ mehˍ oˇ ve teˇ mehˍ, chi peuˬ k'o chi ve teˇ, chi ve peuˬ k'o chi teˇ, chi teˇ k'o chi g'a tuˬ yoˬ. Kehˬ beˆ maˍ laˇ ve maˇ cawˬ. Chi kehˬ beˆ maˍ laˇ ve maˇ cawˬ. Teˇ pawˆ teˇ ngaˬ hui g'a te ve kanˉ chi maˇ co-e la hehˉ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve kaꞈ cawˬ puiˉ ve. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ htaˇ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ htaˇ yawˇ Haˍranˍ lo chehˇ ve a, yawˇ chehˇ ve zuhˬ hpehꞈ-oˬ ve, teˇ chiˉ maˇ loˍ ve yawˇ k'aꞈ paw sha laˇ-oˬ ve naˉ. Chi hk'e ve htaˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ, ngaˬ k'oˆ kuˬ laˇ ve pa taw, nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi chi hk'aˇ htaꞈ baˬ taˉ haˉ tawˆ la ngaˬ k'oˆ laˇ kuiˬ lo k'ai, ngaˬ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ a ceh cuˇ leh tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ le. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ meuꞈ ve kaˆ ve g'a hpuˇ ve yoˬ. Awˬ daꞈ daꞈ-e chehˇ ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo leh meuꞈ ve kaˆ ve g'a hpuˇ ve pa taw, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo g'a k'awꞈ hpaw-e ve, oˇ kaˬ lo awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ nyi ma k'oˆ leh g'a heˍ taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha bon pa taw yawˇ k'awꞈ paw sha leh k'awꞈ k'awꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ Aˍbraˍhanˍ hk'awꞈ gaˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ kuiˬ te leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'ai miˬ maˇ shiˍ ve, te miˬ maˇ shiˍ ve, hk'aˬ hk'e naˬ te miˬ maˇ shiˍ ve kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na leh k'ai haˆ ve te haˆ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve hpa lo te haˆ ve chi ve chi awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui hk'aˬ ma haꞈ ve le, hk'aˬ ma yonˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yonˍ ve awˬ g'aˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw Aˍbraˍhanˍ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ k'oˆ chi yawˇ haꞈ haˉ jaˇ ve, maˇ shiˍ ve maˇ na g'a ve k'ai k'oˆ laˇ ve hk'a peu-eˬ yawˇ te ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ peˬ ve pa ve gu ve te ve k'oˆ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ leh, peˬ haˆ pa haˆ ve gu haˆ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ yonˍ ve haꞈ haˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. Nyi ma teˇ maˬ k'o, peˬ ve pa ve k'awꞈ gu te ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw haꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, chi teˇ naꞈ taˉ ngaˬ k'oˆ hk'e le, awˬ miˇ tcuhˉ-oˬ ve awˬ geu nawꞈ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw yoˬ. Heˍsaˍkiˆ kaꞈ yawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ haˍ g'awˇ chehˇ ve, yawˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ bon maˇ g'a ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha ve bon yehˬ kaꞈ hoˆ a ve, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ kaꞈ maˇ caˇ ve, Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, tuˉ taˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve, maˇ heˆ heˆ te chehˇ ve, chi ve teˇ hpaˍ maˇ te luˬ a ve ceh ceh daꞈ ve maˇ gaˬ la. G'uiˬsha ve awˬ tan teh, G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ maˇ yuˬ baˬ ve ceh ceh, G'uiˬsha chi ngaˬ hui geh maˇ chehˇ la k'oˆ ve htaꞈ Heˍsaˍkiˆ yawˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ yuˬ baˬ leh G'uiˬsha yawˇ geh k'awꞈ chehˇ la tuˬ awˬ pon yawˇ te taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ lo k'awꞈ teꞈ la tuˬ k'awꞈ nawˇ la tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, ngaˬ a shu htaˇ kaꞈ te laˬ ve k'oˆ ma, ngaˬ pa ngaˬ e co htaˇ kaꞈ te ve k'oˆ ma, chi hk'e te te laˬ ve yoˬ k'oˆ ma k'oˆ ve te laˬ jawˇ meuˬ a ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a peˬ haˆ ve yoˬ, g'a pa haˆ ve yoˬ, g'a gu haˆ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, nyi ma co ha hpawˇ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te laˬ jawˇ meuˬ ve chi ve htaꞈ maˇ ponˬ chiˇ g'a ve ceh ceh, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh gaˬ la maˇ g'a. Ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ yuˬ baˬ ve ceh ceh, daꞈ ve awˬ ceuˬ loꞈ la maˇ g'a. Maˇ daꞈ ve biˇ k'o, maˇ daꞈ ve ceh tiˉ ngaˬ hui k'awꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ tuˬ, chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve co hpawˇ ha hpawˇ lo k'awꞈ teꞈ k'awꞈ nawˇ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha ve a loˍ hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve haˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui haˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ peuˬ a htaˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaꞈ htaˇ cuˇ leh peˬ ve pa ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4:13 tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ te puiˉ te hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ ve awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ ceh tiˉ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ lo k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ leh te maˇ g'a. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve paw ve sha ve hpu shi htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ te maˇ g'a. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui cawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ leh te maˇ g'a. G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve co ha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˉ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ k'awꞈ gu kawꞈ g'a ve yoˬ. K'awꞈ teꞈ k'awꞈ nawˇ la g'a ve yoˬ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve, paw sha la ve, liꞈ bon yehˬ lonˉ daꞈ jaˇ la ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'a caˇ g'a dawˬ la ve, chaw maˇ la ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ uiˍ la k'o, g'aˇ hteꞈ co ha hpawˇ lo g'a nuˇ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yaˇ shoꞈ shaꞈ ve, peuˬ taˆ ve, haˍ ve, maˇ sha ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ gaˬ la k'o, g'aˇ hteꞈ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi awˬ uiˍ la daꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw, peˬ ve pa ve k'awꞈ gu te ve k'oˆ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chi awˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ heˆ k'o, tawˍ daꞈ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, peˬ haˆ pa haˆ gu haˆ ve Heˍsaˍkiˆ hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ tawˍ taˍ tcuhˉ taˍ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ teˇ hpaˍ leh venˇbaˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a ve nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw nawꞈ la piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui co ha hpawˇ k'awꞈ teꞈ k'awꞈ nawˇ la leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ leh awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, teˇ shiˉ kaꞈ ma ve awˬ hk'aw lo kaꞈ awˉ lawˉ peu teˇ nyi hpehꞈ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi hk'aw ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw g'a nawˇ la leh, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh teˇ ceuˬ le le peˬ haˆ pa haˆ gu haˆ tuˬ ve awˬ pon Heˍsaˍkiˆ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw, chaw moˍ chaw cuˉ awˬ hk'aw, chaw ceuˬ awˬ hk'aw, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te ve pa taw, luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ peˬ k'awꞈ pa haˆ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Peˬ g'a pa g'a tuˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ. Mvuhˇ naw ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ ngaˬ hui hk'aw hk'a biˇ chehˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh peˬ ve pa ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh awˬ bon daꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ gaˬ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nawˇ la peuˬ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ yaˇ miˇ awˬ moˍ, chaw moˍ lonˉ hpawnˬ poˆ leh bon lawˬ ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve htaꞈ taˍ leh yehˬ k'a bon lawˬ ve, mvuhˇ hpeuꞈ k'o online hk'oˆ lo teˇ geh bon lawˬ ve htaꞈ taˍ leh teˇ nyi ma ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh, shiˍ yuˬ sheh yuˬ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ pa taw ngaˬ hui ve nyi ma co ha k'awꞈ teꞈ k'awꞈ nawˇ la tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a chiˇ mvuh ve chiˇ mvuh hkawˇ teˇ hpaˍ, hk'a chiˇ aꞈ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ, hk'a taˇ hk'a luˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve hk'e le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'a chehˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ awˬ bon hk'a cawehˬ ngaˬ hui ve co ha htaꞈ uiˍ la tuˬ te g'a ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ. Neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ shoꞈ shaꞈ laˇ puiˉ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ tawˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Hteˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na leh, a hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ nyi ma luˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ nyi ma G'uiˬsha geh jiˆ k'ai leh bon lawˬ ve bon hkawˇ na ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve haiˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ leh, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ leh, yaꞈ nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ laˇ leh awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve, meh ve lawˬ ve cawˬ maˇ leh luˬ k'ai sheˍ k'ai chehˇ, co ha awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ cawˬ maˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hui-oˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hui-oˬ, shaˍ tiꞈ k'aˇ ve te leh bon lawˬ shaw chehˇ-oˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve hk'e, yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e, awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ taˍ ve, awˬ yanˇ gaˬ la ve, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ suh ve teˇ ceuˬ yaˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ yaˇ la la ve, awˬ yanˇ gaˬ peuˬ, a daꞈ shaw chehˇ, a daꞈ shaw chehˇ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hui-oˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hui-oˬ, shaˍ tiꞈ k'aˇ ve te leh bon lawˬ shaw chehˇ-oˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve hk'e, yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e, awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ taˍ ve, awˬ yanˇ gaˬ la ve, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ suh ve teˇ ceuˬ yaˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ la tuˬ ve, awˬ yanˇ gaˬ peuˬ, a Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, awˬ yanˇ nehˬ la peuˬ. Hkriꞈ yaˇ hui nyi ma gu leh shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ ve, Yeˍsuˆ yaꞈ la tuˬ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le shiˍ leh, co ha awˬ pon gu taˇ yaˇ gaˇ peuˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hui, yaˇ teˇ hpaˍ hui, yaˇ teˇ hpaˍ hui, shaˍ tiꞈ te leh, teˇ hpaˍ leh te leh, awˬ lawn shaˍ chehˇ-oˆ. Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve hk'e, yaˇ ve hk'e, k'oˆ taˍ ve hk'e, awˬ yanˇ gaˬ la ve, awˬ yanˇ gaˬ la ve, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ suh leh piˇ leh ciˍ yanˇ piˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ dawˇ law k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve, awˬ yanˇ gaˬ peuˬ. A shu yawˇ ve nyi ma gu leh hk'a dehꞈ shaw chehˇ-oˆ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hui, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hui, shaˍ tiꞈ te leh, teˇ hpaˍ leh te leh, awˬ lawn shaw chehˇ-oˆ. Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve hk'e, yaˇ ve hk'e, k'oˆ taˍ ve hk'e, awˬ yanˇ gaˬ la ve, awˬ yanˇ gaˬ la ve, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ suh leh piˇ leh ciˍ yanˇ piˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ dawˇ law k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve, awˬ yanˇ gaˬ peuˬ.